Mbak Sinta, ini putranya kemarin katanya kena nyaris cacar sama pilek sama flu. Gimana ceritanya? Mungkin bisa diceritakan. Ya, sebelumnya itu kan anak saya itu pilek, batuk, sama mulai cacar. Sebelumnya mulai cacar itu panas duluan. Nah, saya kehabisan obat paracetamol. Kebetulan. Habis itu saya tempel, coba pakai PNG. PNG, iya. PNG dipotong, ditempel di mana? Potong kecil aja. Kecil aja. Di sini, oh, ditempel di jidat. Oh, di dada. Karena Iya. apa, ada sesak apa gimana? Waktu pas ya, batuk itu pileknya? kan kalau pilek itu kan biasanya kalau anak itu kan sesek gitu sesak, ya. Nafasnya sesek, sama hidungnya juga tersumbat. Oh, gitu. Jadi saya tempel di jidat sama di dada. Iya. Alhamdulillah 2 hari sembuh. Nggak sampai melepuh cacarnya. Oh, bahkan cacarnya juga hilang? Iya. Jadi otomatis ditempel di jidat sama dada, cacarnya juga ikut kering, hilang gitu? Iya, Pak. Oke, luar biasa. Alhamdulillah juga langsung saya itu lepas, saya ganti lagi. Pileknya alhamdulillah langsung sembuh juga. Tanpa obat sedikit pun. Iya. Oke, luar biasa. Mbak Sinta dari mana? Saya dari Karanganyar, tepatnya itu di Karanggaya, Mojogedang. Oke, ya makasih. Ya.